tshipiḓa tsha praise and worship ri vha ri khou sendela tsini tsini na Mudzimu. Nda ḓo humbela vho ri farelaho tshithu tshipiḓa vha ḓe ngeno. Haleluya. Amen. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Hosi ya Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mina ni te ku hi ta pfunana ku ya dzunisa Xikwembu eka Sonta ya namuntlha. Ndzi ta rhanga ni ya pfula ka buku ya Tipisalema, Tipisalema 100 kusukela ka 1 ku fika ka 5. Ngoxa ya u livhuwa. Huwelelani Yehova, inwi mashango oṱhe, luvhani Yehova no takala, swikani phanḓa hawe ni tshi fhululedza. Ḓivhani zwauri Mudzimu ndi Yehova, ndi Ene we a ri ita, ndi ri vhathu vhawe, ri nngu dza fulo ḽawe. Dzhenani dzikhoroni dzawe ni tshi livhuwa, na miṱani yawe ni tshi renda. Mu livhuweni, khoḓani dzina ḽawe, ngauri Yehova ndi wa vhuthu, tshilidzi tshawe ndi tsha lini na lini, u ya fulufhedze, u fulufhedzea hawe hu vhonwa nga mirafho na mirafho. Amen. Haleluya. Amen. Hafha he ra vhala hone ri khou ṱuṱuwedziwa uri kha ri vhidzelele, ri livhuwe, ri rende Mudzimu. Amen. Ende hezwi ri tshi khou zwi ita, a ri zwi iti ngori a ri na zwiṅwe vhutshiloni hashu zwine Zwi nga a zwi khou tou tshimbila nga nḓila ine ya ri takadza. Amen. Hafha ri khou ṱuṱuwedziwa uri kha ri kha ri mu luvhe ro takala. Ri tshi khou takadziwa nga mini? Ri vhathu vhawe. Zwi amba uri arali hu ene o ri sikaho, u vha a tshi khou ḓivha tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha vha hone vhutshiloni hanga na vhutshiloni havho. U vha a tshi khou ḓivha tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha ḓo itea kha matshilo a vhana vhashu. Ndi zwone riṋe ri a vha ri tshi khou vha rabelela ḓuvha na ḓuvha, ri tshi khou humbela uri kha vha tsireledziwe kha hu itee zwifhio na zwifhio matshiloni avho. Mara ane a vha a tshi khou ḓivha matshilo ashu ndi Murena. Amen. Ndi ene ane a vha a tshi khou ri ḓivha. Zwi amba uri arali ri vhawe, riṋe ri vhilaela nga mini? Zwoṱhe zwine riṋe ra vha ri tshi khou zwi lila, zwoṱhe zwine mihumbuloni yashu ra dzula ri khou vhilaela ngazwo uri hu na hezwi na hezwi na hezwi, ri vhawe. Nṋe ndi khou ṱoḓa u vha ṱuṱuwedza uri kha vha zwi ḓivhe uri vhone a vha wa shango, a vha zwi ḓivhe uri vhone a vha wa swina ḽavho. Mudzimu a vha u khou ri ṱuṱuwedza uri kha ri dzhene dzikhoroni dzawe ri tshi khou livhuwa, ro takala. Ri khou imbelela ri tshi khou sumbedza uri riṋe ri a zwi ḓivha uri ri vha nnyi. Hezwi zwithu ra vha ri tshi khou zwi humbula tshifhinga tshoṱhe, zwi ḓo ri thusa uri naho nda nga ṱangana na nyimele ifhio na ifhio, arali ndi tshi khou ḓivha Muṋe wanga, nṋe ndi vhilela nga mini? Ho fhiwa tsumbo dziṅwe Sondaha dzo fhiraho uri vhana vha tshi sedza vhabebi, vha vha vhona sa Vhathu vhane a vha baleliwi nga tshithu. Ndi khou amba uri riṋe ṋamusi ri khou ṱuṱuwedziwa uri ri vha Mudzimu. Ndi Ene o ri sikaho. A nga sika tshithu a tshi khou itela uri tshi tambule? A thi vhoni uri matshilo ashu arali zwi sa khou tshimbila zwavhuḓi Mudzimu vha a takala ngazwo. Ngori ri vhawe, vha tea u vha vha khou vhona uri vha khou ri ṱhogomela. Zwine vha vha vho ri fulufhedzisa zwone hu pfi zwi, zwi, zwi ya na kha mirafho. Zwi amba uri a zwo ngo guma kha vho fulufhedzisiwaho hafhaḽa Bivhilini fhedzi. Na riṋe ri khou wela kha vhathu vhane ri tea u vha ri tshi khou vhona zwezwiḽa zwe Murena a ri vhudza zwone, zwine vha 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 khou ri vhudza uri pulani dzavho a si dza u ri vhaisa, ndi dza u itela uri hu vhonale vhu, vhuhulu ha Mudzimu. Zwino na riṋe hanefho hune ra vha hone ṋamusi, kha ri humbule uri ri vha Mudzimu. Ndi Ene o ri sikaho. Zwi amba uri o ri sika a na purpose. O ri sika hu na zwiṅwe zwine u khou nyaga u zwi vhonadza vhutshiloni. Ndi zwone dzithaidzo ri ḓo ḓi vha ri khou ṱangana nadzo, mara arali ri. khou ḓivha uri ri vha- ri vha murena ra vha ri khou ḓivha uri mudzimu ndi vhone vho ri sikaho zwi amba uri na kha zwezwo zwine nda khou ṱangana nadzo nazwo mudzimu vha a zwi ḓivha uri hoyu muthu o ṱangana na hezwi zwithu u ḓo bva nga hafha Amen. nga tshetsho tshifhinga rine ri nga vha ri khou balelwa u vhona uri ndi kha nyimele heyi ndi mini tshine nda khou tea u ita tshine tsha ḓo nthusa uri ndi kone u ya phanḓa ri khou ṱuṱuwedziwa uri ndi vha mudzimu Yeah. ndi vhone vho ri sikaho Amen. zwi amba uri zwifhio na zwifhio zwine ra khou ṱangana nazwo zwino zwine ra ḓo ṱangana nazwo matshelo kana miṅwahani i ḓaho kha ri dzule ri khou humbula uri ro sikiwa nga mudzimu Amen. ende u khou ri ṱuṱuwedza uri kha ri dzhene dzikhoroni dzawe ro takala Amen. ro takala naho nyimele yo tou ralo Amen. zwino ri ḓo ri a wana eh, luimbo ri tshi khou yo imba ri tshi khou zwi pfesesa uri ri khou imba naho ra ya ra hulisa dzina ḽa mudzimu Yeah. nyimele dzo tou ralo ri tshi khou ḓivha uri ndi ene o ri sikaho Amen. o ri sika hu na purpose Amen. kha ri wane luimbo.